La saga des petits radis de Françoise Morvan. C'est la sarabande dans les plates-bandes. On vient ce midi cueillir les radis. Mais c'est qu'ils sont tout bébés, le ventre à peine bombé, la feuillette sur la tête, toute tendre et freluquette. Je les aime frais et tendres, arrachons-les sans attendre, dit le jardinier Eustache, en tortillant sa moustache. Bien croquant sur du pain beurre, le radis, c'est du bonheur. Sa feuille a goût de cresson, quand on le prend nourrisson. Allez vous cacher, les gars, s'écrie la rutabaga. Filez, filez, mes mignons, cachez-vous dans les oignons. Mais les gros oignons pleurant. Pourquoi nous, on est en rang? Le rang d'oignons, c'est un art. Allez chez les épinards. Les épinards en verdissent. Quoi? Nous serions complices? Filez donc chez les tomates, vous planquez dans l'écarlate. Le vieux jardinier approche, sa serpette dans la poche. Plus le temps de réfléchir, crie l'oseille. Il faut courir. Ça y est, les voilà partis. Filez, filez, les petits. Roulez, boulez dans l'allée, sans savoir où vous allez. Ils sont tombés sur les courges. Coucou. Courez-vous ou courge? Dit la plus grosse en riant. Courgy, cours, c'est fortifiant. Bon Dieu, quelle est bête, bredouille un gros pied de blette. On n'a plus d'esprit, dis donc, chez nous les autres cardons. Mais si vous êtes perdus... Zoup, ils n'ont rien répondu. Cap vers l'ouest, sur les tomates, motus, on se carapate. Cette fois, le jardinier vient de prendre son panier. Voyez les radis en file, comme ils filent. On déboule dans les pois, c'est vert, c'est frais, comme un bois. Pourquoi ne pas s'arrêter? On est bien en vérité. Mais les pois ont le cœur sec. Décampés, caltés les mecs. Et là, sous les haricots, flageolets ou coco. Ce serait le paradis, pensent les pauvres radis. Non, dit le haricot vert, vous seriez tôt découverts. Remontez droit vers le bourg, voir les grands topinambours. Comme ils sont d'humeur bizarre, ils sont tenus à l'écart. Soudain, au bout d'une allée, qui les voit là d'étaler? C'est Hector, le matou noir, qui accourt pour mieux les voir. Miaou, on dirait des souris d'une espèce à queue fleurie. Voyons si je n'ai point tort. Croquons-en un foie d'Hector. Ran, il fond sur les radis. Il en chope un tout petit. Et c'est infect, vraiment, pire que mon médicament. Et il s'en va, hochant la queue, dédaigneux et majestueux. Chez les radis, quel effroi, on détale, on fuit tout droit. Puis on s'arrête. Où es-tu? Qui, moi? Là, sous la laitue. Rassemblez-vous par ici. Oui, ici, près du persil. Une feuille de salade pour emporter le malade, et l'on pense à repartir. Et cette fois, sans plus courir. Allons, les amis, allons. Mais vers où? C'est selon. Cap sur les topinambours. Mais vous partez à rebours. Ils sont vers l'ouest, vers le sud. Mon Dieu, quelle incertitude! On s'éloigne, on tourne en rond, on arrive au potiron. Arrêtons-nous, j'ai trop peur, je sens venir le malheur. Pleure un petit radis blanc, tout tremblotant, tout grelottant. Oh oh, c'est rigolo, en voilà du populo, dit une grosse citrouille. Mais pourquoi avoir la trouille? Si vous cherchez un abri, restez là, mes bons petits. Par ici, en vérité, on est en sécurité. Nul ne vient jamais chez nous, à part Hector, mon minou. J'ai bon dos, j'ai bon bedon, et bon cœur, arrivez donc. Les radis, ah quel bonheur, s'abritent sous sa rondeur, et s'endorment tous en rond, en rêvant de potiron. Tout au bas du potager, le vieux se met à rager. Qui accueillit les radis? Bon Dieu, ils sont tous partis. Ils étaient là, foi d'Eustache, entre le cerfeuil et l'âche. Chou blanc, Hector, ça alors, c'est plus fort que leur effort. Ça prelote, ils ont eu chaud, souffle le bon artichaut. J'en ai le cœur qui grelotte, comme une vieille échalote. Oh là là, mes pauvres nerfs, dit le tendre scorsonnaire. Finir la queue au croque-en-selle, si petit c'est trop cruel.